Баатара, иккис Баатара нэһилиэгэ. Иккис Баатара. Баатара, это слово Батор. Наши предки были богатырем Батором, с оружием, как бы доспех. Таалар талыы хонуулаах, талбанаран талахтаах, ыллыыр ымыы чыычаахтаах, ырыаһыт ыллам дьоннордоох Таатта бөҕөтүҥҥэ талбааланан үөскээбит, ойуун уһудьуордаах Ойуунускай Былатыан суоһурҕанан олорон сурдурҕаччы суруйбут Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура тэбинэн төрүөбүт Дьулусхан субуйа сүүрүк дьураа харахтаах Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн 30 олоҥхоттон оҥоһуллубут олоҥхоттон оччугуй соҕустук ойо тардан, быыкаайык соҕустук быһан ылан, күүһүм кыайарынан күндүлүүрбэр көҥүллээх. Кырдьаҕастарым уһун уһуйан кэбиспиттэрин Ондуруоһап эмээххин курдук онолуйа туойдахпына, дьүлэй бүөкээн курдук дьүөрэ тылынан түһэрдэхпинэ, табаахырап курдук таттаран таһаардахпына, эмис Түмэппий курдук эгэлгэлээн эттэхпинэ, куһаҕаны буоллаҕына куохайаан оҕонньор курдук куллурҕатан киирдэхпинэ, былыргы Былдьаһыктаах дьылларым быралыйбыт бырамаммын дааларыгар ааспыт алдьархайдаах дьылларым аҥаарыйбыт анараа таһааларар урукку дьылларым лоройбут олоҕот түлэригэр устата муруннаах утары сирэйдээх урааҥхай саха үүттээх үүсээн эттэниэн иннинэ үйэттэн үйэ тухары үтүө ааттаах Сурахтаммыт үс биис уустара үөрбэнэн үҥүүнэн өтөрүтэ түсүһэн өлөрсө сатааннар, баһа-таҕа биллибэт балай бардама соххор суллама соно тостуута, өттүк үлтүрүүтэ, өргөс бытарыйыыта күөн күөстэн күөдүргэхтэһии, күрэс былдьаһыы күлүмэх охсуһуу, ааһан биэрбэт атыыр ампаалык диэн Дьэ, бу манна буолла. Сүгэ батаһаайы сүллэрэтиҥ ньиргийдэ, саа-саадаҕай сааллар чаҕылхан дапсылынна, арҕаа халлаан анныттан аан талаҕа таҥнары хатыылаата, тоҕус дохсун курук тоҕо тыллан түстэ. Күннэрэ тахсыбата күдэн туман буолла, ыйдара тахсыбата тыстаһыйар ыас хараҥа буолла. Хараҥа өт саханы төрүтөр көтөр көлөрбүт. Саха саарын тойон сабыйа баай хотун Сэбэрэтэ кэмэннэ ахсыйыгар аалларан барда тохсуйугар тоһоҕоттон тутуста ону ыйыгар тиийэн олорор кэмэ кэлэн эдэр дьахтар барахсан баар этэ ыаддьан эймэнийэн барда Самыытын уйбата саҥата элбээтэ. Ийэ талыыта иһинэн киирдэ, кураҥ талыыта ходьоҥнотон барда, торумтуйбут бытыктаах тойон эрин диэки утарыта көрбөхтөөтө. Ыксал буолла тамньан ылбахтаата, Өлөр күнүм кэллэҕэ диэн өс номоҕун өһүллэҕэ кэбэрийэр кэмим кэллэҕэ диэн кэс тылын кэпсиэтэҕэ. Абытайбын татаптым Үчүгэй түгэҕин аҕай икки чараас кургумум аҕай икки уусым аҕай эн халлаҕыҥ мин бардаҕым Абытайбын татаппын Орто дойдуган оҕоһуруһатан уһан тэнийэн быраргаһы одун хантан оҥоруулаах дьылҕа хантан ыйаахтаах Чыҥыс хаантан этитиилээх өлөн сүтэн биэрбэт өрөгөй талба соргулах дьон буолуохтаах Оҥорохтон элиэ сүүрэн тахсан, халдьы сирдэн хатыҥ маһы быһан киллэрэн ачаттыһан ньаҥкулу кула сиртэн курбут оту киллэрэн оҕолонор олохпун оҥоро тэрийэ тардыай диэтэҕим. Хоойго тыырбыт холоонноох хотунун оннугар от тэлгээн тилигирэйдэм. Бэлигэнниттэн буоллаҕына, дьахтар барахсан баара үөрэн холбооччу курдук үс төгүллээн үөгүлүү-үөгүлүү аҕай кытары үс хос ымай маҥан киэлититтэн баай ыалым аҕыстаах тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕа саннын байаатыгар диэри Сабырыйыынан түспүт куудуралаах баттахтаах куруубай хааннаах улан дьэллик омуннаах төлөннөөх уол оҕобургу мүччүйэн тахсааччытын таһыйынынан таралыс гына түстэҕэ. Оҕо барахсан баара муннун уҥуоҕунан мууска быраҕыллыбыт сордон балык курдук сомоҕо көмүс өттүгүнэн сойуодуй баттаат олоро биэрээдэ бэһэтигэр лаһыччахтыы-лаһыччахтыы эргин-ургун көрбөхтөөтө эҥин дьүһүн буолбахтаата ол ыккардыгар буоллаҕына дьиэ аанын диэки дьилбир гына түстэҕэ. Этэригэрдээҕи истэн көрөн турбут айбыт аҕата барахсан баара аараан бохтоон туруо баара дуо?